konstruksi paling lambat itu di Januari 2020 hingga 2020 kita diinginkan oleh MotoGP betul-betul sudah siap sehingga mereka yakin dan harapan kita di 2021 untuk bisa melihat bersama-sama MotoGP diselenggarakan di Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat. Ya. Bagaimana dampaknya dengan ekonomi, pertumbuhan ekonomi kita, Pak? Dengan adanya MotoGP? Ya, kita mengharapkan ini nanti ada sebuah titik pertumbuhan ekonomi baru yang secara agregat nasional nanti bisa memberikan support juga pada pertumbuhan ekonomi nasional. Ya. Dari kita semua, bandara semua dari kita, jalan juga semua dari kita. Memang kita ingin segera ini selesaikan. Itu bukan hanya untuk MotoGP saja, tapi memang akses yang paling bagus masuk ke Mandalika sehingga perkembangan Mandalika betul-betul kita akan segera bisa menjadi Bali baru. Bypass tapi gede banget. Lebih tol. Gede 50 meter. Gede banget. Nanti dilihat gambarnya ini bagi saya. Ini proses penetapan lokasi sudah. Nanti baru. Presiden, ada yang lain Pak, tanya pemindahan ibu kota. Kita sudah pasti Pak, progresnya. Nanti segera diputuskan kalau kajian-kajian yang sudah saya sampaikan kemarin mengenai kajian lingkungan, kajian mengenai infrastruktur, mengenai kegempaan, mengenai banjir, mengenai sumber air baku paparkan ke saya dan baru saya putusin ya di sini. Ya, jadi belum ada kepastian sampai saat ini untuk lokasinya Pak. Lokasinya belum kajian secara detail, meskipun progresnya sedikit-sedikit sudah dilakukan saya, tapi nanti akhirnya akan kita Pak Presiden, sudah ada Mandalika. Pak Presiden, satu pertanyaan saya Pak, jika ada masih sengketa lahan di jalur sirkuit yang akan dibangun, apa yang akan dilakukan oleh pemerintah Pak? Ya nanti itu susahnya ITDC ya, tinggal persiapan menurut saya kira Tidak akan mengganggu pembangunan sirkuit ini Pak? pendekatan kan, kita ini hanya masalah itu analisa lapangan yang bagaimana mendekati, mengajak bicara dan segera diputuskan. Kita ini bisa bicara kok, kenapa ya. Pak Presiden, satu lagi Pak. Gempa Pak Presiden. Pak, soal people power gimana Pak? Terkait lokasi gempa Pak Presiden. Rencana akan menduduki istana